Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi fid dharain amin. Wa amma qillatur rahmah lan anapun sedhik melas bil muslimin kelawan wong-wong Islam, wa syafaqah lan tegese melas alaihi mengatasi muslimin. Fadzalika mongko tae mengkono sithik melase ya dulu iku nuduhake apa zalik ala qasawatil qalbi ing atase atose ati, wa alal fadhadhati lan ing atase kasar wal ghilzati lan wadah. Wa kullu dzalika utawis kabehane mengkono kang pinutur mazmumun ikutin cacat wa qabihun lan ana. Wa qad qala lan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, irham melaso sira man ing wong fil ardi ing dalem bumi, yarhamka mongko bakal melas ing sira sapa man malaikat fis sama kang ing dalem langit. Irham mongko bakal den welasi sapa sira, irham melaso sira man ing wong fil ardi ing dalem bumi, yarham ka mongko bakal melasi ing sira sapa man malaikat fis sama ing dalem langit. Irham melaso sira, turham mongko bakal den welasi sapa sira. Innama ing pestine yarhamu melas sapa Allah Gusti Allah min ibadihi maring pira-pira kawulane Allah ar-ruhama ing wong-wong kang padha melas-melas. Qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, la tunza'u ora den copot apa rahmatu rahmah illa min syaqiyin angin saking wong kang cilaka. Waman lan sabane wong lam yajid kang ora nemu sapa wong fi qalbi ing dalem atine wong rahmatan ing melas wa syafaqatan lan tegese melasan ala jami'il muslimin ing atase kabehane wong-wong Islam siyaman semawuna ala ahlil masaib ing atase ahli pira-pira musibah wal balaya lan pira-pira bala wa ahli du'fi lan ahli ringkih tegese wong-wong lemah wal maskanah lan miskin. Fadzalika mongko tae mengkono ora ana welas asih nang atine sliramu iku liqasawati qalbi ku krana atose atine wong, wa dha'fi imane lan apese ringkihe imane wong, wa bu'dih lan adoe wong an rabbih saking pangerane wong. Kemudian melanjutkan pembahasan selanjutnya tentang sifat-sifat yang muhlikat atau menghancurkan diri kita sendiri
qillatur rahmah, sedikit kasih sayangnya bil muslimin, terutama terhadap orang-orang Islam. Wasyafaqah alaihim, kasih sayang kepada orang-orang Islam secara umum. Fadzalika, maka sedikitnya kasih sayang terhadap sesama muslim yadullu ala qasawatil qalbi, itu sebagai bukti kerasnya hati, wa alal fadhadhati, dan bukti kekasaran, wal ghilzati, dan hati yang mengeras. Wa kullu dzalik madhmumun wa qabihun, yaitu sedikit kasih sayangnya itu merupakan hal yang tercela dan hal yang buruk. Cara wong Jawa ini tidak memiliki simpati maupun empati nggih. Sithik kasih sayangnya biasa tok. Bahkan nek seran duwe melasan, malah seneng ketika weruh wong liya menderita. Bisa jadi itu sebuah kelainan jiwa nggih. Wis parah apa diarani psikopat apa seran duwe ati nggih. Tegese ati niku perasaan, bukan ati secara lahiriah jantung nggih. Kabeh wong yang duwe jantung, kabeh wong yang duwe utek, tetapi belum tentu orang yang berjantung memiliki kasih sayang. Belum tentu orang yang berotak memiliki pikiran yang baik nggih. Makanya orang yang sedikit kasih sayangnya itu menunjukkan kerasnya hati, kasarnya, dan ghilzah itu sangat keras nggih, atau wadak, wangkot, atos. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, irham man fil ard yarhamka kano yarhamuka kano, wa fi ba'dir riwayah yarhamukum. Dalam riwayat Imam Abu Dawud, man fis sama. Irham man fil ard yarhamka man fis sama. Kasih sayanglah terhadap apa yang di bumi, maka engkau akan disayangi makhluk yang di langit. Bahkan kasih sayang ini menjadi pandemen penting di dalam agama. Bahkan bu'itsat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah itu diutus sebagai rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah saja diutus sebagai rahmat terhadap alam semesta, bukan sebagai pembawa rahmat, tapi sebagai rahmat terhadap alam semesta. Ane wong nerjemah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan aku tidak mengutusmu wahai Nabi Muhammad kecuali membawa rahmat. Berarti Rasulullah bukan rahmat. Jika engkau ingin tahu, Rasulullah sendiri itu adalah rahmat itu sendiri. Kalau saya bawa jam, berarti saya jam apa bukan? Hah? Rasulullah itu bukan pembawa rahmat, tapi sebagai rahmat. Paham gak? Kedatangannya bukan hanya membawa rahmat, tetapi beliau itu adalah sebagai rahmat. Maka Allah tidak mengutus Rasulullah kecuali sebagai rahmat terhadap alam semesta, bukan sebagai pembawa rahmat. Itu terjemah sing sakpase seperti itu. Saya bawa buku, berarti saya buku apa bukan? Tapi akeh wong pidato, kita aturkan sholawat salam kepada Rasulullah, pembawa kedamaian. Rasulullah itu kedamaian, pembawa rahmat. Rasulullah itu adalah rahmat itu sendiri. Paham nggih? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai
rahmatan lil alamin, bukan pembawa apa rahmat, tetapi beliau sendiri ini adalah rahmatan lil alamin. Maka wa'allamana rifqa warahmah bi af'ali wa ahwali wa amarana biha bi aqwali. Maka dengan itu Rasulullah mengajarkan kita lemah lembut, mengajarkan kita kasih sayang dengan perbuatannya, dengan tingkahnya. Beliau memerintah kita dengan ucapannya. Misal ada kita untuk ya, bukan memanfaatkan manusia. Rahmat itu selalu ingin memberi manfaat. Misal engkau kasih sayang kepada anak istri, ya engkau ingin bermanfaat terhadap anak dan istrimu. Wa idza dhahabat iradatul manfaat min qalbil mar'i faqad syaqi bi iradatil makruh li ghairihi. Jadi hakikat daripada kasih sayang itu selalu menghendaki manfaat, bukan memanfaatkan. Beda nggih, selalu ingin ngei manfaat kepada orang lain, dan bukan terkhususiyah kepada istri, anak atau keluarganya nggih, atau seorang istri kepada suaminya. Nek ora usah dikon, aku ora anakku lara melase por kae, ora usah dikon. Koceng kuwi bisa, paham nggih? Aku roh bojoku lara kok melas kae seekor hewan kuwi bisa, paham nggih? Niku maksude ya asline li jami'in nas, terhadap semua orang yang beriman gitu. Bahkan ar-rahimun yarhamuhumur rahman, orang yang kasih sayang disayangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka gampang mengukur apakah Allah ini sayang kepada saya. Ukur hatimu sendiri, seberapa sayangmu kepada makhluk-makhluk Allah yang di bumi. Jika engkau doanya makbulah, doanya diijabah, segala keinginan tercapai, tapi kok tidak ada kasih sayang nang jero atine sampeyan, ya berarti Allah kira melas karo sampeyan. Karena bagaimana yang mencapai Allah yang penuh kasih sayang, jarine sastra dalam bahasa Arab, fa kaifa tarju minar rahmani rahmatah wa innama yarhamur rahmanu man rahimah. Bagaimana engkau mengharap kasih sayang dari Allah yang maha kasih sayang, karena sesungguhnya kasih sayang zat yang maha penyayang itu diberikan kepada orang yang penyayang. Paham nggih? Makanya terkadang ono wong ahli ibadah tapi di hatinya tidak ada kasih sayang, ya dia menjadi ahlu syaqawah, wong alim sing cilaka nggih, tapi ono wong asih ahli maksiat nggih, tetapi hatinya penuh kasih sayang. Kaya hadis sing wis masyhur, seorang pelacur menolong seekor anjing nggih. Lalu Allah melihat seorang pelacur itu melas dengan seekor anjing, maka Allah pun menyayangi pelacur itu dengan mengampuni segala dosa-dosanya. Wong alim matine atos ya cok bahaya nggih. Karena Allah sendiri tidak yang maha keras nggih, tetapi Allah maha rahmat. Dan Rasulullah sendiri awal mula diutus adalah sebagai pembawa manfaat, sebagai pembawa kasih sayang nggih. Makane ar-rahimun yarhamhumur rahman. Dalam hadis yang lain ar-rahimun, orang-orang yang penyayang, yarhamuhumur rahman, disayangi oleh Allah yang maha penyayang. Khusus kepada orang Islam, umum kepada semua makhluk hidup, entah itu hewan. Jangan menyiksanya, membunuh hewan boleh,
tapi jangan disiksa nggih. Membunuh manusia boleh asal ada alasan syariat nggih, tapi jangan disiksa. Tidak boleh nggih. Itu semua kasih sayang. Engkau membunuh dengan cara yang cepat, ya itu sebagai bentuk kasih sayang terhadap hewan. Makanya tidak boleh membunuh hewan dikebuki. Membunuh hewan kok diobong nggih, karena yang memiliki hak menyiksa adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing fi hiratin habasatha. Kucing yang ia kurung tidak dikasih makan nggih. Makane ana ulama kaya Mbah Zainuddin Mojosari, dadi wong alim nggih, nek pengin alim aja ngon-ngon manuk nggih. Jare sing suci ora yang seneng manuk, Nabi Sulaiman pengin manuk. Kowe nek manuk ora mau pakani nganti mati klebu apa? Neraka nggih, wajib mau nafkahi. Ketika engkau ndak haji, ana manukmu siji, karena sampean tergesa-gesa mangkat haji, kaliran mati hajimu mardud, ora bakal mabrur nggih, karena engkau pergi haji dalam kekejaman. Kudune dipasrahke wong, saya nyewa mangkat haji iki burung kesayanganku dirawato nggih, dinafkahi kowe. Itu nafkah itu bukan hanya pada menungso saja, siap duwe jaran yo siap makan sampai mati kaliran, berarti engkau tidak memiliki kasih sayang nggih. Tapi kasih sayang itu juga kudu nyayangi liyane. Sampeyan ngingu asu nggih, saya sayang sekali kepada seekor anjing. Lah tapi tanggane ora seneng asu, ora seneng anjing, berarti ku nglarake apa tanggane, berarti ora melas karo apa. Paham maksudnya nggih? Kasih sayang itu luas. Aku sayang karo ayam. Ayame ora mau gake kurungan sing apik, sapa ring tanggane nembeleki keramike tanggane, ya kowe arane wong kejem. Paham nggih? Sayang itu kan bahasane apa? Luas. Bisa jadi karena kowe sayang karo anjing, sayang karo tanggamu, akhirnya kau ora ngingu anjing. Daripada anjingnya diracun tanggamu. Paham maksudnya nggih? Hah? Dudungan ana wong ngingu asu, asune akeh budheki tanggane kon mindah dalil irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kamu mungkin ora ngerti hadis kasihanilah yang di bumi, maka yang di langit akan mengasihimu. Saya kan mengasihi, menyayangi anjing-anjing ini, dan saya anjing ini juga saya peroleh dari jalan-jalan anjing sing wis kelaparan tak rawat tak adusi ya ora, tapi sampean ora melas tanggane sampean ngelebuni kebudeken apa asune akeh. Jadi sayang itu aja egois. Dumane kowe sayang karo ayam nembeloki tanggamu mak pilani nggih, ya kowe arane ra sayang karo apa tanggamu. Bisa jadi karena engkau melas karo ayam, kowe ora ngingu ayam, daripada ayammu diserambang watu karo apa tanggamu. Paham maksudnya nggih? Kowe siap duwe ayam ya siap gawe kandang ayam. Dipakani ayame mek aja ganggu nyolong panganane tanggane, iku sing dihukumi. Kowe duwe ayam nyolong beras tanggane, iku ono hisabe. Sing nyolong kowe dudu ayame. Paham nggih? Nah ayame ya ini ku dalam hukum akhirat, dalam hukum agama. Ketika wonge njaluk liru beras sekilo ditotol ayammu, mosok njaluk lirune karo ayam. Iki njaluk lirune karo apa? Disaman kira apa kok? Nek ana kucing nyolong iwake sampean, sampean ngerti sing duwe kucing njaluk liru, iki diurus hukum sampean menang nggih. Wong kuwi apa? Kucinge siap ngingu kucing ya siap makani, aja sampai kucinge nyolong ayame apa? Iwake tanggane. Dikasih sayang iki berantai-rantai. Sampean melas karo asu do ketonggone.
omahe duwe asu jengkel lagi tendang, kowe kok ora kasih sayang karo asu. Ya padha berarti kowe ora kasih sayang karo tanggamu, mangko tanggamu omahe duwe apa? Jadi paham maksudnya nggih? Nah, ini kasih sayang ini berpikirnya luas. Paham? Irham turham, kasih sayanglah maka engkau akan disayangi. Ini ringkasan hadis. Dalam hadis lain, innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Sesungguhnya orang yang dikasihani Allah adalah orang-orang yang penuh kasih sayang atau orang yang berkasih sayang gitu. Wong sing melasan kuwi dimelasi pangeran. Padha sampean pengin ngukur Gusti Allah ki ngapura ora karo aku. Nek sampean gampang ngapura karo salahe wong, Gusti Allah gampang ngapura salahe sampean. Gusti Allah melas rasi karo aku kok. Sampean melasan karo wong, Gusti Allah bisa kok melasan. Innama yarhamullah min ibadihi ruhama. Muttafaqun alaih. Sungguhnya orang atau hamba yang disayangi Allah adalah hamba yang penuh kasih sayang. Maka bisa jadi orang maksiat 1000 tahun karena ada kasih sayang di hatinya kepada makhluknya, sehingga Allah menyayanginya, mengampuni dosanya. Bisa saja orang ibadah 1000 tahun Allah sangat marah kepadanya karena hatinya penuh dengan kekerasan, penuh dengan dendam, kebencian gitu. Jadi Rasulullah saja pertama diutus Allah dengan kasih sayang sebagai pembawa rahmat. Dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tunza'ur rahmah illa min syaqi. Tidak tercabut rasa kasih sayang kecuali dari orang yang celaka. Itu dalam satu hadis, la tunza'ur rahmah illa min syaqin. Tidaklah tercabut rasa kasih sayang kecuali dari orang yang celaka. Rawahu Tirmidzi. Hadis ini riwayat Imam At-Tirmidzi. Dene sampean pengin ngerti nyongki wong bejo apa wong cilaka, saya ini orang yang selamat atau orang yang celaka. Ya, tengoklah hatimu sendiri, adakah kasih sayang di dalamnya enggak? Kalau di hatimu sudah tercabut rasa kasih sayang, maka itu tanda engkau orang yang celaka. Kenapa bisa begitu? Itu saya ulangi, karena bu'itsan Nabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Awalnya Rasulullah diutus sebagai kasih sayang terhadap alam semesta. Lalu Rasulullah mengajari kita kasih sayang dengan ucapan perbuatan, memerintah kita dengan hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tunza'ur rahmah, tidak akan tercabut rahmat, kasih sayang. Warahmah, rahmah itu apa? Asyafaqah walayyinul qalbi wa riqatuhu 'alal khalaiq, yaitu kasih sayang, kemudian layyinul qalbi ini lemesnya hati, tidak kasar nggih, lemah lembutnya hati, 'alal khalaiq, kepada semua makhluk. Makhluk niku termasuk cacing yang menggeliat. Maka tidak akan tercabut rahmat kecuali dari orang yang celaka. Atas luwal rahmah wa syafaqah illa min syaqi. Kenapa? Li'anna rahmah alamatul iman. Karena kasih sayang adalah alamat orang yang beriman. Maka ciri orang beriman itu bukan yang sholatnya sampai berdiri 1 jam,
bukan yang sholatnya berdiri bainar rukni wal maqam, di depan Ka'bah sehari semalam umpama, tetapi rahmat adalah tanda orang yang beriman. Maka wa man la rahmata indahu fala alamata imanillah. Maka orang yang tidak memiliki kasih sayang berarti tidak ada ciri keimanan dalam dirinya. Wa man la imanalah fahuwa syaqi. Dan orang yang tidak memiliki iman maka orang yang celaka. Niki maksud hadis la tunzaur rahmah illa min syaqi. Tidaklah dicabut kasih sayang kecuali dari orang yang celaka. Karena kasih sayang menjadi tanda keimanan. Nah, jika di hatimu nggak ada kasih sayang, berarti tidak ada tanda keimanan di hatimu, dan itu menjadi tanda celaka bagi dirimu. Sarano welas apa asih. Ya Rasulullah, aku welas asih karo anak bojoku. Bukan begitu welas asih, tetapi umum terhadap semua makhluk. Paham nggih? Niku definisi apa rahmat. Adapun secara hakikat rahmat itu iradatul manfaat linnas. Selalu yang ia pikirkan bagaimana agar bermanfaat kepada manusia, memberi manfaat kepada orang lain, memberi manfaat kepada lingkungannya, memberi manfaat baik secara tampak maupun tidak tampak. Paham nggih? Bahkan rahmat dan kasih sayang terhadap makhluk Allah niku menjadi penyebab memperoleh rahmat Allah. Faman hurima dzalik fahuwa syaqi. Alasan kedua, kenapa orang yang tercabut kasih sayang di hatinya orang celaka? Karena kasih sayang adalah tanda keimanan. Jika di hatinya tidak ada kasih sayang, berarti tidak ada tanda keimanan. Ketiadaan tanda keimanan berarti dia orang yang celaka. Kemudian kasih sayang terhadap makhluk Allah adalah sebab memperoleh rahmat Allah. Dan jika orang terhalang dari rahmat Allah, maka ia adalah orang yang celaka. Niki maksud hadis, tidaklah dicabut kasih sayang kecuali dari orang yang celaka. Paham nggih? Ini coba sampan melasan napa ora. Melas niku minim ora iso bantu ya ndungake. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Ora iso bantu secara finansial, secara lahiriah, bantu secara batiniah, ndungake nggih. Paham nggih? Niku kasih sayang. Dahulu orang-orang Arab ini penuh dengan kebengisan, penuh dengan kekasaran. Gawe syair yo bahasane apa? Kasar. Dan Rasulullah mengajarkan kasih sayang. Satu ketika ada hadis malla yarham la yurham. Barang siapa yang tidak memiliki kasih sayang, dia tidak akan disayangi. Sampan pingin disayangi anak sampean, pingin pura sayangilah anak sampean. Kalau sampean tidak pernah menyayangi anak sampean, jangan harap tuwone sampean disayangi anak sampean. Ora bojo-bojo lara cok deloke otok. Ora gelem nglurukke tombo pemeneh nukokke obat. Makanya satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbalal Hasan, mencium Sayyidina Hasan ibni Ali bin Abi Thalib, yaitu cucunya dari Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Di sana ada sahabat Aqra bin Habis At-Tamimi jalisan, duduk bersama Rasul sahabat Aqra ibni Habis At-Tamimi.
Faqala al-Aqra innali asyradun minal walad. Saya memiliki 10 anak. Ma qabaltu minhum ahada. Belum pernah saya cium. Ya Rasulullah, aku heran, mengapa itu Sayyidina Hasan engkau cium? Saya ini punya anak 10, belum pernah satu pun saya cium. Saya sun fanadhara ilaih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasul memandang kepada sahabat Aqra dan bersabda dengan penuh kasih sayang, man la yarham la yurham. Orang yang tidak memiliki kasih sayang tidak akan disayangi. Maka dalam Islam ada doa ketika mencium anak, mencium cucu, mencium anak kecil. Allahumma inni uhibbuhu fa ahibba man yuhibbuhu. Atau Allahumma inni uhibbuha fa ahibbaha wa ahibba man yuhibbuha. Allahumma inni uhibbuha, anake waduk nggih, ya Allah aku mencintainya. Fahibbaha, cintailah dia ya Allah. Wa ahibba man yuhibbuha, dan cintailah orang-orang yang mencintainya. Niku Rasulullah. Saya pernah di gersai teman-teman konco, anaknya seneng dengan laki-laki yang tidak direstui oleh orang tuanya. Orang tuanya curhat. Saya tanya, sampean pernah ngesun anake sampean waduk ora? Urung tahu saya. Bojomu cok ngesun ora? Ya disun bae nang bengi. Diwacake dongane Kanjeng Nabi, dilus-lus karo disun. Allahumma inni uhibbuha wa ahibbaha wa ahibba man yuhibbuha. Disun dilus-lus. Nek bocah turu disun, ora kaya iki wong. Sing penting karangan anak waduk ya ana bojomu, nek dhewe ndarani kowe pak apa mlebu kamar anak waduk. Anak lanang ya ora apa-apa. Akhirnya setelah seminggu, ya wis Pak, aku anu sampean Pak dinikahke karo sapa bae nyong manut, ya akhirnya nikah. Padahal tak ijazahin disun wis ya anakmu. Terutama nek turu dilus-lus. Ya Allah, aku mencintainya, cintailah dia dan cintailah orang-orang yang mencintainya. Jadi wong biye-biye mencium anaknya iki tabu. Dianggap lebay nek cara saiki nggih. Lebay apa ora? Dianggap apa? Makane sampean pengin disungkemi anak kok sampean mukane takok kanca-kanca. Dudu umuk nggih kok takok ku sing tau weruh. Misalnya Luqman ku nek ente tau weruh Ahmad. Misalnya salaman karo gigi nyong sun tangane. Itu tradisi kami. Sampean ora heran lah sampean wong tuwa sih pengesun tangane anake iki priye. Lah kowe besok pengin disun anakmu ora, pengin durmati ora. Ya wong tuwa kempliti arane, gelem disun tapi wegah apa? Ngesun nggih. Itu sebuah contoh. Ora apa-apa kowe nyungkemi anakmu lit takdim, untuk pendidikan, dan anakmu mencium tanganmu lit ta'zim, sebuah kehormatan. Paham maksudnya nggih? Ora masalah. Salaman karo putumu disun tangane. Heran, kok kuwi sih? Nah, jare Kanjeng Nabi, kowe besok nek anakmu ora melas kowe aja nyalahke aku. Karena jika tidak begitu akan tercabut kasih sayang dari hati anakmu. Paham nggih? Niku sebuah contoh. Mukane wa min akhlaqil anbiya ta'zimul aulad. Salah satu dari akhlaknya para nabi ini ngurmati anak. Karena anak ini kelak yang akan secara bahasa lahiriah meneruskan agamanya, meneruskan ia bersujud kepada Allah, meneruskan tauhidnya, meneruskan thariqahnya, meneruskan manhaj guru-gurunya. Yang terpenting mungkin nek kaya dhewenan mek hormat ngon dhewe wis tuwa nggih. Niku sebuah contoh saja. Jadi la tunzar rahmah illa min syaqi. Tidak tercabut kasih sayang kecuali dari orang yang celaka. Kenapa orang yang tidak kasih sayang celaka? Lebih alasannya mau.
karena kasih sayang tanda keimanan. Ora duwe kasih sayang, ora duwe tanda keimanan. Tandane pira duwe aja meneh apa imane. Ya kuwi wong cilaka. Alasan kedua, kasih sayang Allah itu tercurah kepada orang yang penuh penyayang. Maka orang yang tidak penyayang berarti tidak disayangi Allah. Dan tidak disayangi Allah berarti cilaka ora. La tunzar rahmah illa min syaqi. Weruh kewan sengsara kok seneng. Paham nggih? Tekek misale mak jejeli bakung nang guyang-guyang mabuk nggih, sampane seneng tepuk tangan. Kemudian apa cok dolanan niku sedikitnya apa kasih sayang. Makanya wa man lam yajid fi qalbi rahmatan wa syafaqatan ala jami'il muslimin, kata Imam Haddad, dan siapa orang yang tidak menemukan ketika ia menengok batinnya di sana tidak ada kasih sayang terhadap orang-orang Islam, siyaman ala ahlil masaib wal balaya, apalagi sumawono ya, apalagi terhadap orang-orang yang terkena musibah, orang-orang yang terkena bala, wa ahli du'fi wal maskanah, terhadap orang-orang yang lemah, orang-orang miskin, ketahuilah fadzalika liqasawati qalbi, itu semua menjadi tanda hatinya telah mengeras. Wa du'fi imanih, menjadi tanda lemahnya keimanan. Wa bu'dihi an rabbi, yang terakhir yang terparah menjadi tanda jauhnya dia dari Tuhannya, walaupun dinomongi apa zikir. Tujuannya sampean zikir Allah, Allah la ilaha illallah kan layyinul qalbi, nglemeske ati nggih. Nek aja wadak, aja apa kasar. Wong zikir kok tambah didine wong atos nggih. Ya berarti zikir iki ora ana asare, obat mono ora mempan dimpake sampean nggih. Nah terus priye dimpake terus nganti mempan. Ojo apa? Ojo bosen. Sampean yakin. Misal nggih niki sanes iklan karo apa misale obat keloro untu ki apa misale kan? Spro. Hah? Non? Apa meneh? Bintang 7 ya. Bintang 7 pomo. Bintang 7 iki tombo lara untu to tombo mumet. Ketika sampean si utuh mumet ya si utuh yakin nek bintang 7 iki tombo mumet. Tidak berubah keyakinan bintang 7 iki tombo udun coy. Atau bintang 7 iki tombo corona, atau bintang 7 iki tombo wong kesambet kan orang nggih, tetep yakin walaupun ndase si utuh apa mumet nggih. Sama zikirlah terus walaupun kok atimu pernah atos nggih, sampai mandi dizikiri terus wis utuh atos aja meneh ra tau apa zikir nggih. Maka ketika menengok hati kok ora ana kasih sayang, melas. Alhamdulillah kadang aku iso ngrasake melas karo wong sing sengit karo aku. Walaupun memang nyonge Allah temenan bu kaya iblis, bu kaya Firaun wis munggui orang yang membenci saya maksudnya, tapi saya melas. Melasnya nemen tak dungake tasaluke ngapura. Ojo meneh karo sampean nggih, karo wong sing sengit kuwi aku iso apa melas. Kadang nyung ndonga kok kuwi ra suwe. Ini wonge mati, apa Gusti Allah melas kok timbang dosane kedawan mangle patake bae. Tapi matine husnul khotimah. Paham nggih? Daripada uripe kedawan mangle kaken dosa-dosane nengiti aku umpama awone Pak takok dalil nggih. Takok dalil niki temen karo aku kuwi beda sih apa enggak? Urung ngaji kowe. Si demen tok wis dinilai apa ibadah. Wana sengit Mama ta'ala bughdi ali Muhammad famata
kafiran walau kana aliman. Siapa membenci ahlul bait maka matinya kafir walaupun ilmunya sundul langit. Ora malaske, paham maksudnya nggih? Sehingga kita mendoakan kebaikan kepada mereka. Ojo meneh kok nyong melas karo para kanca, para murid ora usah dikon otomatis, tapi yang perlu belajar tapi melas karo caleng. Kok melas kok caleng kok kelaparan kok pakane karo asu apa melas kok asu kok cemplung got ditulungi najis bisa dilangi nyawa siji kapan bisa nggawe nyawa asu. Itu sebuah contoh saja. Jadi para aulia mencapai derajat tinggi di sisi Allah. Bahkan satu hikayah Imam Ghazali diangkat menjadi wali saja karena pernah tergetar hatinya kasih sayang kepada seekor lalat ketika beliau menulis. Seekor lalat mencelok di tempat tintanya, karena zaman dahulu tinta dan pena itu terpisah. Zaman saiki kan bareng ya. Aku bintang pondok sih menangi. Jadi tuh gawe mangsi dikerek kae. Sama sih menangi ora Mas Wadi? Dikerek ireng kae mat. Wis ditutul gon tulis. Nang pondoknya sih menangi. Nah itu ketika lalat mencol Al-Ghazali menghentikan menulisnya. Ditunggu sampai lalatnya mabur. Itu ono wali-wali kuwi kok Syekh Rifai. Ono kupu mencelok. Coy kupu berjalan-jalan. Kupu ini lelah, dia berhenti walau di tengah terik matahari. Ini wali-wali yang terkenal keramatnya bisa numpak macan, turu karo boyo niki biasanya wong tarekat Rifaiyah nggih, mukane banget kok ilmu aneh-aneh niku. Ila Hadrati Syekh Ahmad Ar-Rifai Al-Baghdadi nggih dudu Kiai Ahmad Rifai Kalisalam Batang Rifaiyah itu nggih nek organisasi Rifaiyah yang saya bilang tarekat Rifaiyah. Ya nyoro ajarane nggih sampean sih mlaku ana walang mencelok nang sirah. Aku nek mlaku walange Pak Liren keganggu mendek sik sampai lungone walang. Nek walange lungone 3 dina priye kowe? Dadi wali apa ora top? Ya ora wali puo timbang mikiri apa? Mikiri walang. Paham maksudnya nggih? Niku sebuah contoh saja. Para aulia mencapai derajat kewaliannya. Wali kan sayangane Gusti Allah. Makane kula ora wali kono kuwi kopi kejem cok nempiling wong. Kuwi perlu diragukan kewaliane kuwi. Mosok wali kok kuwi. Wong wali mesti melasan nggih. Andekan nempiling pun nempilinge karena kasih sayang nggih, dudu nempiling karena sebuah kebencian. Wong ditempiling Habib Ahmad mbok mau berkah esuk njak tempiling maneh nggih. Wong ditempiling Mbah Abdurrahman Warnoyoso esuk njaluk tempiling maneh. Karena mungkin tempilingannya karena kasih Allah saya, bukan tempilingan sing ditiki wong plenger koma mati leke-leke kan orang nggih. Jadi para aulia mencapai derajat itu salah satunya bukan dengan perbanyak ibadah, tapi dengan kasih sayang terhadap semua makhluk. Wakila Sayyidina Umar mendapat gelar kewaliannya ya gara-gara melihat anak kecil bermain usfur, burung merpati nggih. Mereka tahu kitab ngaji kitab Syekh Abu Bakar Al-Usfuri niku diceritake. Ambuh sampean kentut derajat kewaliane karena melas apa melas asu apa melas ula ora ngerti nggih teman-teman. Gusti Allah yang ngangkat derajatmu, engkau menjadi waline Allah, sayangane Gusti Allah. Ketika Sayyidina Umar melihat manompret sikile ditaleni karo anak-anak di kota Madinah, diabuke menduwur tarik meneh dikeploki cah cilik-cilik. Akhire Sayyidina Umar marani cah cilik kuwi. Nek manompret tak tuku priye? Ora cah cilik tempelinge orang nggih. Sayyidina Umar keras itu kepada orang yang menghina Rasulullah.
kepada orang yang diberi izin oleh Rasulullah untuk memeranginya. Tapi kalau cah cilik dikelompok tak tuku, kamu jual burung, saya yang beli piro, misalnya sak dirham, sak dirhaman saya dina Umar dituku sak dirham manuke colke. Ketika Allah melihat Sayyidina Umar sayang kepada seekor seekor manuk empret nggih, bahasa Indonesia nih manuk empret apa sih? Burung pipit. Maka Allah menyayangi Sayyidina Umar bin Khattab. Dan manukku juga ndongake, ya Allah kasihanilah orang yang membebaskanku dari permainan anak-anak seperti ia menyayangiku. Akhirnya Allah pun menyayangi. Jadi Sayyidina Umar iki salate sregep tapi ora didek-dekne diangkat wali. Ibadahnya sregep tapi bukan itu yang menjadikan dia diangkat menjadi seorang wali besar, tapi hanya karena seekor manuk apa empret. Paham nggih? Nek sampean wis sembahyang ora tau, ibadah ora tau, melasan ya ora dadi waline angel nggih. Hah? Paham maksudnya nggih? Dan banyak rahasia-rahasia yang ketika dibuka oleh Allah jebulno krana perkara sepele. Wong ahli ibadah sundul langit. Ternyata duwe kucing dikurung ora dipakani nganti 3 dina mati. Dia masuk neraka karena kekejamannya kepada seekor kucing nggih. Pak mateni semut ora apa-apa, tapi sing cepet aja diobok seksa. Pak mateni wiruk ora apa-apa, tikus ora apa-apa. Tikus niku pancen kon mateni asale sing ngrikiti taline tambangin Nabi Nuh nggih. Makanya ora apa-apa mateni surut, tapi membunuh itu bedakan dengan menyiksa. Kucing mak pateni ora apa-apa. Asal aja kucing garong bae wis oh. Kucing tambeng tukang nyokoti anake wong pateni ora dosa. Sing dosa iki disiksa. Tidak ada kafarat membunuh kucing kecuali kowe membunuh doro ning Masjidil Haram ketika si ihram nggih, ketika si umroh utawa haji lebih larangane karena sampean si haji utawa umroh dilarang membunuh hewan-hewan di Mekah. Tapi nek kowe nang Jawa ya kucing pateni, bahkan ana kucing wajib dipateni, kucing rabies. Sebab nek dibiarkan dia akan menularkan penyakit kepada orang lain, kucing lain kepada manusia nggih. Ora apa-apa dipateni dan tidak membayar kafarah. Kelambine dipendem apa bayar begitu. Ora ngono Pak ngerjain wong ya monggo. Ngerjain sing apik nggih. Larang rezekine kiai kan. Kiai kula niku nabrak kucing. Ana kiai tapi sanes kula, rencang kula kiai duwe pondok. Ya beb stilo kene coba ana rezeki yen mobil teko. Bre kiai gane bengkok iki loro piye, Mbok? Ya kiai. Kula niku lindas kucing kiai pusing kula kalau sampean tiyang pundi? Saya dari saking Jawa Timur badhe teng Jakarta, teng Jawa Tengah Pantura mriki nglindas kucing. Terus kula tanglet daerah mriki sing yai duwe pondok pundi kula diarahke mriki yo. Yo niku kedai ditolak balak Mas. Sing sak ben 1 juta. Wong anut bae seneng. Nggih niki yai kula sedekah 4 juta. Bane kan iki banyu engko disiram-siramke. Bane paling selamat. Buang-buang wonge kok kuwi iki padahal dapusi dalam tanda apa kutip. Wis wonge lunga rezeki kan bagi loro berarti 2 juta nah. Kan uturane apik karo sedekah apa? Sampeyan sedekah nek mobil 1 juta selamat. Nek sak mobil 50.000 berarti ping 4 200 yo. Sok nyemplung kali comal kuwi kok diguyoni wonge gila bejane 4 juta. Asline ora ono hubungane karo mateni apa kucing. Ya ono hubungane karo tolak apa? Tolak balak bener nggih. Sedekah. Sedekah wani ora sak
ban 1 juta, bojo ngitunge ban 4. Ning Wondo sampean ngitunge kurang canggih, mobil bane 5, mau hitung 4 priye yo. Hah? 1 juta ping 5 5 juta, 2,5 juta apa ngitunge ban 4. Wong 4 bingung wis melasok ngosir lindes ban 1 ditung pira, ditung 4. Niki guyone wong alim. Sampeyan kena kok kuwi nek alim, aja dianggep ngapusi nggih. Wong alim iku ora bakal kok ngapusi. Niku guyone wong-wong alim niku sok ndedhekke entuk apa? Entuk duit, nek sampean tiru didine cok nipu nggih. Ora arti dalile tapi berbuat. Sedekah sampean 1 juta gelem ora? Padahal nek ora gelem iki ora kaeke. Kula mboten mampu Pak Yai. Suwi-suwi sak kelas iki aja ora apa-apa. Tapi wong sangka duit akeh dan butuh selamat memang dia meyakini nabrak goceng iki cilaka apa? Cilaka temenan. Cuma 4 juta Pak, 10 juta tak bayar, saya penting nyong selamat tekan Jakarta. Ya wis Pak, 1 juta bae sak mobil kita hitung. Paham maksudnya nggih? Aslinya nggak apa-apa, wong sampean ora nyiksa, paham nggih? Ora apa? Ora membunuh dengan menyiksa, ya ora duwe niat mateni. Tapi dhewe luwih wedi mateni kucing gara-gara dudu kasih sayang. Tapi krana wedi apa? Sialarane tatoyur utawa tahayul nggih, ora ana hubungane. Jariku sing apes ya apa? Kucinge nggih mobil liwat tengah dalan. Niku tergantung keyakinan. Tapi wong sing yakin berani seperti itu. Dan membunuhnya, ia menabrak kucingnya itu bukan membunuh. Dan ketika ia takut bukan karena kasih sayang, tapi takutnya karena wedi apa? Sial. Sampeyan nek mateni kucing karena kasih sayang ya ora kaiki. Kucing kok penyakitan iki. Wong sampean sok weruh ora seekor betina kucing ketika melahirkan ana anake sing dipangani dhewe. Sok weruh ora? Saya dulu urung sekolah berpikir kok makane kok mangan apa? Anake ini bapakane memper mungsuh anake iki makane kucing manak papat. Sing siji dipangan makane kremus-kremus. Ternyata si ibu ini punya feeling. Karena dia tahu anaknya ini fisiknya lemah, iki nek tekan tuwa padha bae melas kira urung maya awake. Jadi si kucing itu ora tahu kuliah kedokteran, dia punya feeling memprediksi. Ini anakku ya kaya seorang panglima jenderal membunuh anak buahnya bukan karena kejam. Satu ketika ning peperangan cerita tentara nggih. Wis candak ranjau sing separo saudel awake remuk. Digawa tandura mati-mati. Diuroe bae. Melas napa mboten? Hah? Melas ora? Awake kawer-kawer kuwi wis nang tengah alas perjalanan ring rumah sakit butuh waktu. Apa arane? Selama 4 hari kuat patang dino nangis-nangis tentarane kuwi. Nyong pateni bae sindan, nyong pateni bae aku wis rido, aku wis gelem. Wong kok kuwi jare dokter tentarane aja dumbeni sik. Tulung sih aku dumbeni dong kabeh. Kabeh tentara do turu komandane cukup banyu dino. Wis kowe maca la ilaha illallah bismillah wis dino wengi ra ngombe awake sigar kok kuwi. Wis la ilaha illallah dino mati. Ngerti komandane iki nek dumbene mesti mati. Tujuane meringankan apa siksanya nang tengah hutan belantara kudu menembus 4 dino. Niku cerita tentara sing tahu tugas nang pedalaman dan sampean ya ora weruh ceritane. Secara kemungkinan dumbene banyu matine 90%, uripe 10%. Tapi si wonge wis njaluk bae dipateni. Tembak bae si nyong dan tembak wae aku saka mati terhormat kok timbang aku selamat tapi awakku cacat kok iki separo tok. Niku sebuah contoh kadang krana ngrentese kasih sayange usah dumbene mati pak ora wis. Ya ora. Padha kaya sampean njalukke banyu wong tuamu.
Yai niki didongake bapakku cepet mati. Melas perenae nek urip kesuwen cekak cekik karo mati. Kucing kuwi duwe ilmu kok, tapi hebate kucing ora ngenteni tuwa. Nek wis tuwa malah diculke. Si cilik ngerti iki nek urip anakku malah rekoso dipangan. Jadi nek kowe duwe ilmu kaya angling dharma dadi kucing nggih, piye kan duwe ilmu kok kuwi. Ilmu pemikiran maksudnya nggih. Coba saya berpikir dari arah kucing itu kenapa ia memakan anak-anaknya. Atau dia merasa kini anakku papat yang makani kemampuanku berburu ki hanya makani anak telu sing siji malah tersio-sio dipangan karena kasih apa sayang. Jadi kadang dia memandang ki cok apa cok keliru nggih. Nah, nek kasih sayang seperti itu ora susah apa makane Allah nyemplungke sampean ring neraka dia. Asline Allah kasih sayang karo apa sampean Pak dikumbah Pak diresiki karena swarga ki ora entuk dileboni wong nai nggih. Orang yang berkarat ibarat besi nggih, lampu bersih karat apa diobong nggih, nek diobong karate resik baru mlebu swarga. Nek mlebu swarga karaten wae melaske liyane kembling-kembling kowe nai dhewe sin ora. Hah? Diresiki sik. Tapi itu wegah mlebu apa? Neraka niki kasih sayang itu definisinya apa? Luas nggih. Maka ketika di hatimu tidak ada kasih sayang dan terkadang kita tidak tahu karena apa Allah menyayangi kita. Jubuno Imam Ghazali karena pernah menyayangi seekor lalat dan menyayangi itu tidak harus ngikuti ngingu nggih. Saya penyayang anjing lalu punya Allah anjing. Saya penyayang ayam lalu punya ayam. Tidak harus Pak Imam Ghazali wong ngingu. Apa mau lalat ngingu ora? Ya ora. Apa Sayyidina Umar ngingu manuk empret ya ora. Paham nggih? Jadi terkadang Allah jatuh cinta itu kadang pada sedikit lirikan saja. Wong sampean jatuh cinta tapi kadang karena sedikit karena lirikan apa mata malah jatuh cinta. Karena senyuman akhirnya jatuh cinta. Karena apa meneh sir? Hah? Kan sedikit awak isina akeh, ono rambut, ono kuping. Karena senyuman ku jatuh cinta. Karena lirikan ku jatuh cinta. Karena hai ku jatuh apa? Kan terkadang Allah jatuh cinta, amalmu wis akeh yo, wis selamat tapi Allah jatuh cinta ketika engkau telah tulus benar-benar menyayangi makhluknya nggih, rupa wong gundul apa rupa wong gondrong nggih, rupa curut, rupa melas karo curut pateni gegiang. Kowe curut diracun nggih guling-guling ru mati-mati digeploki mudhar kowe rada apa. Nah, kowe bisa Gusti Allah ya tenang rot ngotak siksa aku menungso kuwi besok. Paham nggih? Sing bener bre kegiang cekel pateni gebuk ndase pendem wujud kasih sayang seperti itu mateni kok. Curut melaso dipendem. Ora kucing mati nang dalan dijukuk sampean jukuk pacul dikubur. Niku wujud kasih sayang. Ojo ayam juga nang kali wujud kekejaman nggih nyebarke penyakit kok nek bosok. Hari-hari ayame ora keli-keli. Jebune penyakitnya ngantem awake sampean dhewe ngomahe pinggir kali. Dipendem wis melas karo ayame, melas karo lingkungan. Jadi kasih sayang itu apa? Luas. Curut mati dikuburi melas karo curut walaupun sing mateni kowe dhewe. Paham maksudnya nggih? Niku kasih sayang dan para auliyaillah menjadi kesayangan-kesayangan Allah karena di hatinya penuh kasih sayang. Apa-apa sampean niku melas karo wong sing sengit karo sampean. Melase bu, melase tenan. Latihan ora iso ikhlas yo digawe latihan wis ah. Sedekah diamalke wong sing mas ngiti. Atokke jariyah dinamake wong sing mas ngiti. Tan aku ra entuk kae iki aja kuwate. Gusti Allah ra medhit nggih. Sampeane tetep entuk. Beda nek
bondo donya dinamake wong liya sampean wis ora entuk. Tapi nek urusan karo Allah la ghaniyun 'anil alamin. Gusti Allah bukan begitu matematikanya nggih. Matematikanya kaya Al-Qur'an. Al-Qur'an 30 juz didumke Kanjeng Nabi karo wong 6 miliar. Orang 6 miliar ente 30 juz kabeh apa setengah-setengah jusan. Hah? Al-Qur'an mukjizat berak matematikane sen. Ila hadrati Syekh Abdullah Syekh Mas Ali Syekh Abdurrahman Syekh Maulana Maghribi semacam-macam Al-Fatihah. Entuke Al-Fatihah kabeh ora kang bayi entuke alif tok. Wong kok diwene males temen kala-kala Fatihah yo pisan-pisan siji. Sama sampean amal sejuta tak namake mungsuhku wah muga-muga dilangi sengite karo aku utawa muga-muga di ngapura dosane dekne ya dosaku. Ora usah diumumke nang ati mbak ra kaiki. Paham nggih? Kala-kala aku sedekah ta atas nama si A sale mau tak glendengin tak ngamek Gusti. Sampeyan tetep entuk sejuta dudu ngerti dibagi loro kali 500 sampean 500. Matematika pasar nggih. Dudu matematika nih Gusti Allah. Nek Allah sariul hisab. Logikanya bukan seperti itu. 10 ditunggu wong 10 entuk 10-an. Contohnya nang alam dunya kuwi contoh apa? Al-Qur'an 30 juz. Sampeyan pangapal ke Qur'an entuke 30 apa entuk setengah juz tok. Nek pangapal ya entuke pira? 30. Dibagi wong sejuta entuke 30-an ra Mas Badi. Niku paham maksudnya nggih? Nanti anak namake bojo namake wong tua ra kan. Kalau karena kata Imam Haddad, tengoklah hatimu. Jika di hatimu sudah tidak ada kasih sayang, apalagi kepada orang yang terkena musibah, bala, orang lemah, orang miskin, bahkan merasa gembira dengan penderitaan mereka, itu tanda satu, kerasnya hatimu, dua, lemahnya imanmu, yang ketiga, jauhnya dirimu dengan Tuhanmu. Makanya ajar melasan khusus karo muslimin wal muslimat, umum ila jami'il khalaik, kepada semua makhluk. Kemudian apalagi yang merusak sampean yang duwe sedikit kasih sayang kan merusak sampean dhewe. Sampean kejem karo anakmu, berarti sampean ki ngrusak awakmu dhewe. Ngejemi karo awakmu dhewe di masa apa tuamu. Paham ra Sir? Hah? Dong itu mudar ora bapaknya sisile tampil ringi ora tau durusi. Paham ra Sir? Berarti ngrusak awakmu dhewe ra ana. Makane diarani muhlikat tanpa terasa kowe sing rasa ya kaya-kaya kowe sing ngebuki anakmu, padahal secara tidak langsung engkau ngebuki dirimu sendiri di masa apa tuamu nggih, bakal digebuki anakmu walaupun bukan digebuki sama seperti caramu ngebuki anakmu. Kemudian apalagi yang merusak diri kita sendiri, amma suudzon, anapun utawi Allah penyono negatif thinking, kok suudzon nggih malah ngrusak awake dhewe niku pripun, kaya mau ora melasan karo wong iki ora ngrusak wong liya, ngrusak awake apa dhewe. Jare Imam Haddad, apa itu suudzon dan apa dasarnya kita dilarang suudzon, insyaallah pertemuan berikutnya. Dan semoga di tahun yang baru ini Allah melimpahkan rahmat bagi kita semua. Saya ucapkan kepada teman-teman, saudara-saudara kula kondo ngaji, hadza amun jadidun qad akbar, inilah tahun baru, semoga baru segalanya. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal wa ala fadlikal azim wa judikal mu'awwal wa hadha amun jadidun qad aqbal.
nas'aluka al-ismata fihi minasyaitonir rajim wa awliya'ihi wa junudih wal auna ala hadin nafsil ammarati bisu' wal ishtighal bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Semoga tahun baru ini membawa barakah manfaat kepada kita, diberi kelimpahan rezeki yang bermanfaat dengan berkah tahun baru ini. Allah pun memberi hal-hal yang baru yang baik-baik terhadap diri kita, dan kita lanjutkan pengajian ini pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.